Ayo, Da. Serius lah, Da? Iyo, Da. Eh, mimpi siang hari dah nah. Dah, sanden tu pajar ang. Paja den dapekan. Caliak. Untuang amuah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mau dia, Mak? Dalam. Wi, tolong Wi, Wi. Anak. Ado apo kamari? Lo dah kecekan, Cek. Urang ka bakecekan lai, pai dari rumah awak kini. Manga urang dusi, eh? Nyo jahek, Mamak. Jahek. Suko mambuek rusuah di kampuang. Ayo, isi, isi lah. Manganyo babaliak kamari lai, pailah situ. Uda suko kali. Awak sampai bilo-bilo ndak nio samo Uda doh. Pai situ ah. Kalau baa den karajo, kalau den dapek ndak. Wah, bana yo. Panek den ka turuik ka rumah, ndak nyo tarimo den doh. Kalera, yai. Aden awas, caliak. Den ubek kau. Aden ka pamainan. Caliak kau. Siang hari mah. Jo, pulang jo. Bang. Bang. Pulang. Pulang je. Pulang. Jauah lah, nak. Tahan dulu lah. Minum, minum. Eh, lamo, mungkin boleh. Rumah jo ko. Lihat jo lah. Puaso jo, kajian jo. Oh, nak puaso jo lah. Wah, ang tibo lah, assalamualaikum kan lo. Ayah yo nyak lah. Lupo renang tu ah. Nak puaso jo lah. Tak, ah, bilang mak lo. Sakali ah. Ah, bilang mak lo. Puaso banyak lah. Lamo. Tahan ado lo, nah, tahan ado. Awak nak tahan. Bilang mak lo. Cak alok ya. Lupo lah ini lah. Ini sampai kurang tu. Eh, sampai ke mak nak. Tak. Lampang tolong eh. Ah, elok lai. Baik, pulang aja, Dang. Ah, pulang, eh? Yo. Iya. Makan ya, mana? Oi, San. Ah. Ngelok tu, nah. Ah, ngelok tu je, lah. Yang paja tu. Ado nusia rumah. Biaso. Ado jancak tu mah. Oh, jancak tu. Dia tahu ah. Eh, tahu ah. Paja ka den ubek. Sia ubek ni? Cari ubek ni. Kena mak ni ubek ni, suko mak ni. Ang tahu di ma dukun nan padiah nas ko? Antu je. Hah? Antu ah. Tu antu kak ya. Cek urang Bukik tu ado dukun cek ah. Ah, iyo mungkin. Ka sinan ko malam. Lah. Tapi bilo lah mungkin nak. Lamo na uko. Ih, sakik ya. Dia nak duduk pasal bro ya. Lalu dia lo. Mudah dia tu. Pulang den kini ko nak berang mak den ko. Tangah hari ko. Heboh je lah. Waktu heboh tu mak. Anyiang ai. Pilih. Alah anak ko ko. Kok ladiang sangaik maja, awak ka mintak tolong masan ladiang, wih, ndak amuah dek sorang tu. Inyo ketek eh, sabanta nyo, pagi yo pulang. Yo alun juo eh pulang lai. Baa caro ka mukak pinang ko ha, ladiang ndak namuah maja bana nye. Oh, anak ko yo antah nye. Kama ka iye tu alun no. Ipal ditanyo nyo hanok je nyo ndak dijawek eh ge doh. Ah, macan dek eh. Anak ko yo bana nye. Duo anak nan ka diarokan. Indak juo doh. Wah, alah eko ye. Kama lah eko ye. Lamo ko deh ko. Jam 3 hari ah. Yakin pulang eh. Manga jago pulang ko jam 3 hari ah. Bentar dulu. Pal! Pal! Oi! Ah. Alun jo ang jago lai. Kama adiak ang tu alun pulang lai, ah. Ndak ang baok adiak ang pulang doh. Lai baok tadinyo pulang, ah. Jagonyo lamo jago lo. Tu, di ma ang main? Cuti ndak? Caliak adiak ang lah. Waang disuruah masak ladiang nak muah doh. Jua ka makan, pinang alun tajua lah ya. Amak masak lah ya. Eh, malah eko. Alun juo pulang lai. Lai dicari di paladiak eko. Alun juo lai. Samak juo utak amak dek ah. Kama lah itu ha. Indak juo pulang doh. Lah jam bara ari ko. Malah inyo ko. Indak juo pulang doh ah. Ah, Kak Inang cek. Ah, eko. Alun juo pulang lai. Aduh, mangai mandok anak ko kok. Oh iyo. Alah. Mano, ya? Tadi mano? Ah, apo nyo? Ang tadi? Ka ma ka lari? Hai! Oh, oke, bantu lo. Ka ma namo, eh? Alah, sore hari. Apo tu tadi, mah? Ndak baduto je, eh. Karajo, eh. Di ma kapalo? Di ma kapalo iyo? Ingkin di ma? Ah, jaleh amak yang manjak mah. Indak ado di sinan kabau doh, lah maanjak ka situ aja lah, di situ paneh mah. Ndak baduto-duto je, ari bulan puaso, baduto-duto lah ka amak. Ka baduto-duto jo barulai. Alah sore takako, alah jam bara tu ko. Janji pulang pagi, ari lah sore. Lah ka babuko jo baru ka pulang lai. Ka babuwek-buwek jo mode tu lai. Hah? Indak, Mak. Indak, indak, yo bana indak. Nah, tampek mutiah, di. Yo bana beko mak tanyo ka mutiah tu. Baduto-duto beko mak pai ka sinan beko. Ka baduto-duto. Ka mak taruih. Panek amak deh, manjak kabau. Iko ipa kajo lalok ka lalok, eh, nye. Nak ditolong, eh, nye, amak saindak lah. Masaha ladiang indak. Manga-manga indak. Ado sobok rumah. Ah, soboknyo. Nak cari di ma cari? Mutiah je, ado sobok mutiah doh. Bilo pulang? Entah, oh. Kama nan jagoan lalok ang namo ah? Ini tinggal lai. Abang surga ya? Tadi ka sorang tadi tu. Lai. Lai puaso kini ko? Lai. Iyo, nah, nah. Iyo, nah. Ndak puaso, ndak buliah makan doh. Tunggu urang siap sabuko sado lu, baru makan wak lai. Lah siso urang e makannyo lai. Duto-duto lah. Maaf lah, Bu, ya. Ni sabananyo ndak babuek lah doh. Ndak. Beko naiak uncang amak, iyo. Ndak tahu buek lai. Deh, ya. Maafan. Bisuak jan malala lai. Jan sampai pagi-pagi jo pulang lai. Panik amak dek eh. Di rumah eh lah sahur lai. Yo tadanga. Iyo, Mak. Ko cek urang mah sana. Ko. Yo. Langsung enak. Betul. Betul. Assalamualaikum. Waalaikum. Mak. Ah, kaba ni ko? Ko mah. Awak ka mano kah? Mamintak ka mak mah. Awak di apo ne? Ado paja tu, awak digalak ne. Awak mintak tolong ka mak. Apo nan mak tolong? Awak sabagai laki-laki nan digalak ko ndak tarimo doh, Mak. Jadi? Jadi ka apo pun dijato. Iyo. Tunggu ntar deh. Iyo. Bentar, Jun. Capek, Bang. Apo tu, Mak? Nah, ko jan rumah, ha. Ko yo nambah jo ang paja tu namo e. Ang kupai ko sampai putuih. Nah, beko, lah putuih beko, ang pasiang ang kubuan. Kubuan di lakang rumah e. Dakek pintu biliak e. Nah, untuang-untuang lah. Caliak nan sahari duo hari ko dulu. Tuhan balaku kandak ang. Iyo, Mak. Tangah malam ko, Mak, maminta ko? Iyo. Minta jam 12 malam. Nah, caliak ndak 2 hari ko lu. Oh, itu ambo tu balaku kandak ang. Iyo, Mak. Ko lai siriah Mak sinek, Mak. Iyo, Mak. Oh, baliak lu, Mak. Iyo. Mak. Elok, yo. Yo. Banyak, Mak. Yo. Eh, manyuci surang ini. Jalur sadar capek ini. Manyo? Manyo kasian. Wah, ilang. Eh, yalah, eh. Ado nan limau tu ilang lah. Den ka kain tadi. Bye. Mano lo, ah? Pulang lah. Ado nan lalu ngasko, ah. Duo orang sponsor. Mangecek ang lai. Capek, yo! Luan jangan tinggal. Masuk, masuk. Mak pecah itu ya. Tu, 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 tu. Ah. Wow. Oi. Iko ang di raya. Kama ang baru tibo, ang baru? Ado bacakak jo bajak tadi, kama ang baru tibo, ang baru? Buang-buang jauah nah. Hah? Hah? Buka jalan jauah tu nah, biar dah. Oh, sakik badan. Oh, lah.